Ngene dit ya. Ono panas ini. Apa nek? Banyu panas di masak. Godok ya? Enggak kan kopi. Ya jelas ya. Arep mari piye? Arep mari. Wis mari ya. Kita tempel kene iki. Gosok kampung. Lagi ya garis dik ya. Lumayan gitu nih, blok. Ki wong Papua ngomongin Tegal atau ngapak ya? Ya yo lah, saya kayak lagi nyambut gawe ke, ditulungi ya. Ya bocah-bocah di bala-balane ki ya. Bukan sing bilang lagi yang di Saweri. Iya. Senyuman aja lah. Sawerene Jawa. Wong Jawa lah. Saweri. Ki nyonge patek ya Papua Tegal. Senggalaku pacet. Papua Cilacap. Kayak ngomongnya ngapak-ngapak baik ya.